Paccanīyānulomatikkapatthānaṃ. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākā abyākataṃ kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā 18, ārammaṇe 9, adhipatiyā 18, avigate 18. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Na hetuyā cha na ārammaṇe ca na adhipatiyā 18 no vigate ca hetupaccayā na ārammaṇe ca na hetupaccayā ārammaṇe ca. Sahajātavārampi sampayuttavārampi paṭicca vārasadisaṃ. Na kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paccayā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na kusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā pañca. Na akusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Na abyākataṃ dhammaṃ paccayā abyākato dhammo satta pañca. Na kusalañca na abyākatañca dhammaṃ paccayā satta tīṇi. Na akusalañca na abyākatañca dhammaṃ paccayā satta tīṇi. Na kusalañca na akusalañca dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā satta pañca. Hetuyā chabbīsati, ārammaṇe 13, vigate chabbīsati. Saṃsaṭṭhavāre hetuyā nava, avigate nava. Na kusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na kusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na akusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pañca. Na kusalo ca na abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Na akusalo ca na abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Na kusalo ca na akusalo ca dhammā abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ekaṃ. Na akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na kusalo ca na abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na kusalo ca na abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na kusalo ca na abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na akusalo ca na abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na akusalo ca na abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na akusalo ca na abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na kusalo ca na abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetuyā 18, ārammaṇe 18, adhipatiyā 23, avigate 22. Paññāvāraṃ vittharetabbaṃ. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Hetuyā 21, adhipatiyā 21, avigatē 21. Na vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā pañce. Na vipākadhammadhammaṃ paṭicce vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākadhammadhammaṃ paṭicca nevavipākanevipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na nevavipākanevipākadhammadhammaṃ paṭicce nevavipākanevipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Na nevavipākanevipākadhammadhammaṃ paṭicce vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā pañce. Hetuyā 22. Na upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na anupādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicce anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā pañce. Na anupādinnānupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicce upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na upādinnupādāniyañca na anupādinnānupādāniyañca dhammaṃ paṭicce anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na anupādinnupādāniyañca na anupādinnānupādāniyañca dhammaṃ paṭicce upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na upādinnupādāniyañca na anupādinnupādāniyañca dhammaṃ paṭicce anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā 18. Na saṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicce asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭṭhe saṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicce asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicce asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā pañce. Na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicce saṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikaṃ dhammaṃ paṭicce asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā 18. Na savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicce avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkaavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā sattha. Na avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā sattha. Na avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkaavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā sattha. Hetuyā ekuṇapaññāsa. Na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā cattāri. Na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā cattāri. Na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā cattāri. Hetuyā aṭṭhavīsa. Na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā saṅkhittaṃ pañca. Hetuyā 18. Na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 26. Na ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā 18. Na sekhaṃ dhammaṃ paṭicca asekho dhammo uppajjati hetupaccayā 18. Na parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati hetupaccayā 22. Na parittārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā 13. Na hīnaṃ dhammaṃ paṭicca majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā 18. Na micchattaniyataṃ dhammaṃ paṭicca sammattaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā 18. Na maggārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca maggahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā 10. Na anuppanno dhammo uppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na uppādi dhammo uppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anuppanno ca na uppādi ca dhammā uppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā 3. Na atīto dhammo paccuppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anāgato dhammo paccuppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atīto ca na anāgato ca dhammā paccuppannassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā 3. Na atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca Na anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Na paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyāpannarasa. Na ajjhattaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhā dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na bahiddhā dhammaṃ paṭicca ajjhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Hetuyā dve. Na ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Na bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Hetuyā cha. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassanasappaṭigho ca anidassanasapppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassanasappaṭigho ca anidassanasapppaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Satta. Na anidassanasapppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanasapppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasapppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasapppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Satta. Na anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Satta. Hetuyā pañcatiṃsa. Paññāvārampi vitthāretabbaṃ. Paccanīyānulomātikapatthānaṃ niṭṭhitaṃ.